Nekbule Taje. Makbule. Makbule. Ima li? Ajde, vidite. Makbule Taje. Mangle tajsa deme dikhutne alen tari komuna Šuto Orizari. Sar so dikhena akate akaja gužva, narodo avdive oficijalno delinaja o 100 rešenija za legalizacija taro amaro buti keribe ko posledno jekh masek. Akalea mangaja te najavina i invazija so ka sledujnel taro delibe akala rešenija za legalizacija. Džandor deka ko periodi dži kote sine o javera ki komuna te dobine sine legalizacija bašo kher, trebela sine te ovel tuke i čini sar te phene dobingjan sedmica ko loto. Amen adava mangaja te kera le različno, mangaja te ova transparentna, amen mangaja te dža e narodoske ko khera sar so obećingjem ko izborija. Te aven o narodo akate, te kera le adava agjaar svečano, svako masek te delina po 100 rešenija za legalizacija. Ako uspengjem amare timea te delina poviše, šaj 150 da te oven. Agjaar da, mangava jekh apel dži ko sa o dizutne ki komuna Šuto Orizari te dav. Deka, ako nekoj slučajno alo tumende ko khera, em te rodol tumendar bilo so, deka ov ka završinel tumenge buti baši legalizacija tumaro kher, slobodno te kontaktirinen ma, okut so i transparentno, okut so i dostapno, hem ka ačhol da adava ko naredna štar berš agjaar, mangava te dav tumen garancija. Бил документ уџарава инале од 2011, значи, таро поднесен. Нити па алум те пучав со и бути, џанава ле со одговор ше те очекујнав. Иако на шукир е Девлески, значи, добингем ле конечно. Адава е тоа, мано. Тоа. Од почеток, сар почнисарда кава за ки регулација каја, од првиот ден пред да исардам чедна, па жучара мај залек 4 години, панч сисара жучара. Значи, на со себе со жучара? Со џанам оправ, ништо. Авила адава меринде, керде, платиндам, са со требала. Кај би чалера тоа те џа. Плати ово, плати. Ајде те, ајде те. Аке адава. Иначе аке. О Куцо, берекето, о него градоначалнико амаро, нека о састо, за непуни 23 дена, аке о лила диклен. Аке тане. Ден дали на менге. Со те пхенаv, panda častinela amen ov, neka ol sasto. But, but, na samo me, dikh celo narodo, diklen, zadovolna. Agjaar trebela, te pomožina amen, Roma inam da musne vidi. 10 berš. Ko 7 oktober 2011. 2011 pred njimото. Akle.